Eine Schlange. Ach, da fehlt widder was. Scheiße. Schauen mer mal aufs Klo. Aha, da züchten se die Rosen. Was haben se denn da? E Sandburg. Und das is der 50. Frosch. Alter, wir haben alle gefunden. Jetzt brauch ich irgendwas, um aus der Sandburg was entfernen zu können. Das is doch ein Witz. Klares Wasser, was mach ich mit dem? Wir haben keinen Behälter. Aber ich find nur noch Frösche. Sensen wir sie nieder. Ja, wir haben doch was. Hier ein Degen. Ach, natürlich nicht. Natürlich geht der Degen wieder nicht. Weiter wieder so einfach. Okay, gut. Ein Wahnsinniger, ja, das hab ich schon festgestellt. Das Herz des Hauses. Dunkle Geheimnisse liegen über der Familie Braun. Was mach ich da wieder? Was? Warum das jetzt hier? Holzrad. Schwarze Farbe, ah, ganz gut. Okay, und da steht was über die Familie Braun. Okay, die haben irgendwie was Besonderes. Die sich da unsichtbar machen können. Gut, was haben wir noch? Der alte Baron. Holzfragment. Ja, scheinbar waren die irgendwie alle unsichtbar. Weiß nicht, was das für komische Familie ist. Aber die hat den gleichen Bogen wie wir gehabt. Ah, ein Hinweis von ihr. Hinter der Leinwand, können wir den? Da, schau mal her. Mehr Kacheln, ja, das Zeug haben wir dabei, leider. Langt das? Ach so, immer noch. Und dann müssen wir uns noch ein paar suchen. Aber jetzt müssen wir, Moment. Nochmal zurück. Wie immer halt. Und zwar, pass auf, ganz zurück müssen wir. Denn jetzt können wir endlich, endlich, nach langer Zeit, das Lenkrad abmontieren. Und haben jetzt unglaublicherweise ein Lenkrad dabei. Das heißt, wir müssen da vorne nimmer. Da vorne wird man dann komplett fertig. Hoff ich zumindest. Wo hammer widder des Lenkrad braucht? Ach, in de Garage war des. Pass auf, die schwarze Farbe. Die könne mer doch schun mol do hinkleistern. Brauche mer noch weiße Farbe. Für was brauch ich des Holzrad? Kann ich do in die Seitengassen? Nix. Pass auf, do wollt er e Lenkrad. Hammer. Do brauch ich irgendwas zum Schmelzen. Hab ich noch nix. Halt, was war dann des? Ach so, des war widder Frosch. Natürlich. Was mach ich mit dem Holzrad? Des is e gute Frage. Bankeingang, do hammer nix mehr gehabt. Ich glaub emol irgendwo do hinten noch. In de Kirche, was hammer do noch gehabt? Des is gelöst, des is gelöst. Also im Keller nix mehr. Ja, do liegt der rum. Aber dem kann ich aa noch nix helfe. Bei der Mühle war ja nix mehr, oder? Do war grad noch der Brief. Was is sonst noch? Nix. Was hammer bei dem Funkturm noch gehabt? Ach, genau, do hammer des braucht. Moment. Was? Warum nix? Ich wollt doch e Steuerrad, langt des nix? Was tu ich dann? Was tu ich denn dann? Do is nix. Des is e gute Frage. Der Palasteingang, do war doch nix mehr. Pass auf, jetzt hol ich mir einfach mol en Tipp, jetzt bin ich einfach mol so frei. Was? Ein Teekessel. Wo soll denn do e Teekessel gewesen sei? Ach, do unten. Und e Frosch natürlich. Leerer Kessel. Ja, Moment. Moment. Frosch. Ah, jetzt gibt's des natürlich. Des is natürlich e bissel logischer. Wasser. Genau, jetzt hammer eine Kanne voll Wasser. Und könne mer des außerspülen? Moment emol. Nix. Des Wasser müsse mer wahrscheinlich erhitzen. Richtig. Ja, und jetzt? Natürlich. So, jetzt hammer heißes Wasser. Und damit kemmer mal das da draußen wegschmelzen, tät ich sagen. Gut, sehr schön. So, dann hammer einen Vogel, ein Trichter. Da ist der Trichter. Was hammer? Kirschen hammer. Da hammer Kirschen. Da. Vogel. Ist der Flamingo nicht aa ein Vogel? Das war der erste Schuh. Zirkel. Das war der Vogel. Büroklammer, die ist, oder? Zwei Eidechsen. Ein Turm. Das war Eidechsen. Eine blaue Eidechsen, gibt's sowas? Das war der Schuh. Brille. Ach so, da hammer noch eine zweite. Eine Schaufel. Was? Was soll denn das sein? Das war eine Schaufel. War aber komisch. Turm. Hufeisen. Eidechse und Regenschirm. Das war der Regenschirm. Jetzt hammer grad noch die Eidechsen. Aber wo ist die? Wo ist das Luder? Da ist. Ach, der Turm auch noch. Der Turm, wahrscheinlich. Wahrscheinlich wird es wieder. Na, da ist er. Der Eiffelturm. Und dafür kriegen wir eine Schaufel, ja, gut. Mit der Schaufel werden wir wahrscheinlich in der Sandburg drin rumschaufeln. Die war im Bad drin, nicht? Gut. Das war eine weitere Kachel.